na, muab tij Pov Muas Yaj tus coj los nrau nrog uas nim no Thoj Tub tus na, Thoj Tub Hmoob Caaj na, Thoj Tub tus na. Nyuj yeej yog nyuj txawj kub yam nkaus na. Ob khub no tsis koj ces kuv ntag na, ob khub no. Leej plaws thiab. No, nqa kiag ib kub nkhaus nkaus li no ntag. Ne, nej hais tias nyob na, kuv yeej tias nyob tsis tau li os. Tus ntawm no tsis muaj paj xu kas na, tus no muaj paj xu kas zog thiab. Tiag tiag. Dua rau zoo kawg no na. Tsis muaj paj xu kas, nyuj tus ntawm no tsis tau muaj paj xu kas li tus pem, ces lawv thiaj tso xwb. Haib kawg kiag. Nrau xoob kuv tias koj tus no nyob tsis laib tus no. Rau ib kub thiab.